Arkanor Rohingya zati ókkole 8 bosór fán añára báiye báiye bout kessú goijjí. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobi, ahéri zomanar nobi, nobi ibá bade no aibo. Nobir ummot ókkolottú nobir talim lowa foribo. Nobire háitte giyé dibar din nobiye maf gorí diye. Añára fura Rohingya zedún así, ede Kutub Alom Baduali, Tengali, Hakimara, Jamtoli, Sedulara, Sammar, Kurusi, Barangali, Anile, Damudri, Zatimura, Salbagan, Dunduma, Nazirabad, Basar Torodi cúru gorí, Begudi, Fidi, Tibbil, Bede, Borali foijjonto, Tapamri, Bumor bútore zedún Rohingya así, beggúne Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor wakiya yiánore nozoror maze aní, báiyore báiye maf gorí di, mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore fak goijjé gá, ek bái arek báiyore uskai diyar hotá, ek bái arek báiyore ducmoni gorar hotá, inore bad di, beggún ek filetot boibar thaim aiccé naki bodola loibar thaim aiccé? Mato na bazi ókkol. Há? Beggún ettefak óibar thaim aiccé naki báiyore báiye bodola loibar thaim aiccé? Há? Báiyore báiye maf gorí di, bodola no loi. Ek filetot boiyóre, والكاظمين الغيظ. Guccáre hozom gorí felo, والعافين عن الناس. Allar bonda ókkolore maf gorí do. Rosule formaitté, "صل من قطعك." One zibáye onor eganoti bái bóli dibar loi zura do. "واعف عمن ظلمك." Zibá onore zulum gorí ibáre maf gorí do. "وأحسن إلى من أساء إليك." Zibá onor loi burai gorí dibar loi bálai do. Iye he nobir torika, nobire háitte aiccé de ibáre, nobiye bálai goijjé né burai goijjé? Nobiye bálai gorónor dara, maf gorí donor dara, faida óiye né nuksan óiye? Añára fura koum báiyore báiye maf gorí dite óile, abar mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore hingsa gorattú bad di, ek bái arek báiyore loi hásad gorattú bad di, báiyore báiye mili ek filetot boiyóre, ettefak óiyore, nizor decór loi zodi fikir gorí, incállah fura Rohingyar zobuk ókkolor bútottún olfo gorí, zobuk ókkol ettefak ói zodi moidanot neille, incállah añárar mosola hól óibo naki no óibo? Etolla báiyo, age báiyore báiye maf gorí do, Rosulor ahlak yián loi beggún ek ói zaiba bái, mili. Beggúnore amolor niyote hoói ar fúni, Allah de Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi niyamotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Bái o dustó buzurgó, añára óilam de musolman, añárar dórmor nam, no matiba, in beci dhoóñr gorí mata óibo. Añára ki de? No mate. Ki? Añárar dórmor nam Islam. Añára Islam dórmo ze zator wasita loi lot faiyí, ortát ze nobi uwar wasita loi lot faiyí, añárar nobi íbar nam ki nam? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba Añárar Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Rahmatul lil Alamin, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Fakhrul Anbiya wal Mursalin, Shafiul Muznibin, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ek motta ekkán zuddóttu aiyér. Rosulor fuañti tokriban 1400 foijjonto sahaba keram ólor fuañti asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor jomaat loi loraittu Modina Corif aiyér de somoi yiánor maze Arobor muluk beci gorom. Loraittu tara wafes Modina aibar somoi maze sahaba keram ókkol bekkún oran ói giyé goi. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam or tokamanda ói giyé goi, oran ói giyé goi. Tara oran perecan ói ze lorait giyél, kintu wafes Modina zargói de somoi yiánor maze addá fotot zaiyóre Modina foóñsibar agottú esnaye rah addá fotor maze uggwá gunar maze Rosul sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ókkol só foóñsi giyé. Ze guna uwát foóñsi goi, guna íbar maze beci gas, sáya ola gas asé, beci beci sába ola gas asé. Beci beci sába ola gas asé de guna íbar maze golonor, dúkonor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore hoódde, ó mor sahaba keram ókkol, goromor mousumot sofor goríyore tuáñra oran ói giyó goi, añí oran ói giyí goi. Ek guna íbar maze ze sába ola gas asé, e gas, sáya ola gas tala, inor maze añára bekkún ekkíni gorí ziraile gom óibo, ziraile gom óibo. Bekkún ekkíni gorí ek guna íbar maze zirai asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame order donor fore sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, Rosulor fuañti zedún asé bekkúne ek guna íbar gas zedún asé bekkúnore basiyóre cúndor gorí, zibár maze ze gasor maze sába beci asé, beci dicár sába ola gas asé, e gas íba bóle sahaba keramor bekkúne basiyóre hoódde sába ola gasor bútore e gas beci cúndoijja sába ola ya, íbar maze hoódde Rosul ziraile gom óibo, íba basiyóre hoódde gas Rosulolla raikle gom óibo. Hotá buzí faijjó né, no buzó? Gunar bútore gas asé de, ere bútor Ze gasór sába dicá, íba sába keram ókkole no loiyóre hálla raikké de. No matiba ni de onora? Hálla raikké de bái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam olla raikké de. In goronne fotót, ze fotór maze dua sába keram ókkole Rosulore zodi gasór sába gomma diye de óile, eilla Rosulor mirasdar ulamaye keram ól zun asé unore, yára kembor góror maze uddá zaga gomma no de. Allah añárare buzíyore nobir mirasdar ulamaye keram ólore kodor goríballa toufik ata formouk. Buzí faijjó né báiyain? Bái o dustó ar buzurgó, gas ólor bútore sába zibá gom asé, íba Rosulullah rakí. Oinno gas ólor sábar maze sába keram ól ze ziyót fare yór maze bekkún zirai gúnzai felaiyé. Rosulullah ze gasór sába raikké, ze gasór sába ókkole basi Rosulullah raikké, e gattala Rosul zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziyán toluwar asé, lorai gore de, toluwar gánore e gas íbar dhéil loiyére lotkai di bandíyore. Dhéilor maze lotkai bandíyore, lotkaiyore bandíyore. Gattala Rosul cúndor gorí gúnzai felaiyé. Sába keram ókkole bekkún gúnzai felaiyé. Óran ói giyé de hísabe ítara gattala báiye mottore elan donor fúañti fúañti bekkún gúnzai felaiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúnzai felaiyé. Ettún maze Bouros ibne Hares, uggwá beiman, gúna íbar maze goli, o gattala zaicá de, gattala zibá manúic, sába zibá nettí íbayó gúm, o gattala zaicá de íbayó gúm, o gattala zaicá de íbayó gúm, o gattala zaicá de íbayó gúm, ene ene Bouros ibne Hares hoi beiman asé de íte, bekkún añçi muçi tuwai saá de sába ókkol bekkún gúm. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze gattala gúm óiye, e gas óiya, e gattala zaicá de, Rosulor toluwar gán gasór dhéil loi bazaiyé, Rosulor gúnzai felaiyé. Íba Rosulor ducmon ne dustó? Mato. Ducmon ne dustó? Giyé de Rosulore tuwai tai mouka faile haçibálla. Itiya dene bane zedún sába keram ókkol asé, bekkún seton ne gúm ze? Gúm. Rosulore giyé de haçibálla, íte mouka dicá faiyé ne hóraf faiyé, bála faiyé ne hóraf faiyé? Ze? Hóraf faiyé? No mato ká ze? Íte mouka dicá faiyé náki bedicá faiyé? Ken dicá faiyé hoilé, Rosulor sáñti ókkol zedún asé bekkún gúm, Rosul ó gúm, Rosulor toluwar gán ó aró gasór loi lotkaiya. Íte asté gorí gasór loi bazai diyé de, toluwar yían loi hosuwar dicá gorí mozbut gorí findíyore. Saiyó de. Hosuwar dicá gorí mozbut gorí findí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor toluwar loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamore kotol goríbolla. Ki goríbolla? Kotol goríbolla. Hosuwar dicá gorí mozbut gorí findí, Rosulor toluwar loi Rosulore maribálla. Ite bot ite hoódde, aijja to hámaka mari félaiye. Musolman ólor nobire aijja fúrai félaiye, aijja añí ga ga. Íbar dol óibar diyum de, zar dol ói tare. Ei hísabe zar dol ói tare maribálla zeto añí golden chance faiyí, sunali mouka faiyí. Íba en hoi no fare bana, añáre gúmot de mari faijjó deri, en hoi no fare bana, hoóde íbare añí gúmottú ekká dhai di. En hoór, e Gouros ibne Hárese Rosulor toluwarore maribálla redi gorí loi, Rosul aláihis salamore gúmottú dhai de, "Ya Muhammad!" Dhoóñr gorí Rosulor nam dóri dhak maijjé mottor, Rosul sallallahu alaihi wasallam gúmottú tán faiyé. Gúmottú tán faiyé mottor, e Gouros ibne Hárese beimane Rosul sallallahu alaihi wasallam ore hoódde, "Ó Muhammad, man yamna'uka minni?" Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor hádis. Facebook, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Asahhul kutubi ba'da kitabillahi Sahihul Bukhari. Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab asé, sompurno kitab ólor bútore ókkolottún bade sóiyi kitab óiye de Bukhari Shorif. E Bukhari Shorifor rewayot, Gouros ibne Hárese beimane hoódde bóle, "Man yamna'uka minni?" Yá, añí toré haçi felaile toré hone basaibo? Hare hoódde? Hare hoódde bái? Rosul sallallahu alaihi wasallam ore hoódde, "E Muhammad, man yamna'uka minni?" Añí toré ehón mari felaile, haçi felaile, toré hone basaibo? Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Yamna'unillahu minka." E beiman, tui añáre haitto sóddinti, more basóiya uggwá zat asé, usi zat ka nam hai Allah. Tui añáre kún maitto sóddinti basóiya hon? Mato na bái. Edún maze Allah hoite dholla ni ke bái? Lamba se ragat túnala bang hoi no fare, kintu D5 ot túnala bang hoi fariba na? مصیبت کے وقت بچانے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Ó beiman, tui añáre kún maribálla tuilló dinti, more basóiya zat hon?" Hon de? Allah. En hoibar fúañti fúañti zegat Allar Rosul gúm gil, zegat tuai, bái o dustó buzurgó, beimane Rosulore maribálla sar, e gas ibár oda ottu uggwá baka aiyóre, ki aiyé? Baka aiyóre, itare a gorí hábelaito saman goijjé. Hábelaito saman gorar fúañti fúañti ite bage hábelaito sar de yián dekíyore keskesai uiththé de, háñfi uiththé de, háñfanir maze itar átottú dó zori giyé goi, ite keskesar. Ettún maze bái o dustó buzurgó, itar átottú zetó toluwar zori giyé goi, itar átottú toluwar zori zonor fúañti fúañti Rosule dó felai loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam itare dór kún maribálla tuliyóre hoódde, "E Muhammad, man yamna'uni minka?" Ehón añí toré kún maille toré hone basaibo? Buijjó né, no buzó bálla? Añáre basóiya hon? En hoibar fúañti fúañti oçá ottú ki aiyé de? Ki goittó saban gorí? Hábere tó saban goijjé ar itar átottú ki sóri giyói? Mato na de. Rosulore hañdi faijjé né? Mato na de. Itar átottú doo sóri giyói mottor hone feçai loiyé? Mato. Rosule feçai loiyé. Rosule feçai loi tare kúb maribálla tuli ar de beiman. Yá añí tore kúb marile tore hone basaibo? Eto namaz ite hoódde, ite hoódde, aggúa diyóre hone basaibo? Ó Muhammod, tui saile añáre basai faribi. Ítare bóle hone basaibo de? Bái, ó dustó buzurgó, ó Muhammod, tui saile añáre basai faribi, basai faribi. En honor fúañti fúañti Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dene bame sahaba keramor hocót asé hoiyé onora de? Mato. Sahaba keramor beggúnore Rosule dak maijjé, ó sahaba keramor lei, ikká yó hoiyé ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dak maille sahaba keramor dunguri aibó né no aibó? Mato na de. Aibó né? Beci duror soforottu aidde re. Óra no hi ya Rosulullah? Koi, koi bizi koi, ngalu lu malau. Ya Rosulullah, one daile dahó boi, añára no aiccúm, en hoiyé né? Mato na bái. Mato? Ai, ó dustó buzurgó, sahaba keram ólore Rosule dak marar fúañti fúañti beggún oinot firin gore fán. Rosulor selattú zoma ói giyé goi. Zoma ói baade tara sahaba keram óle deké de Rosulor átor maze toluwar, Rosulor muntu manúic uggwá gir giri hañder. Ettór maze sahaba keram óle hoódde, "Ya Rosulullah, ki obosta? One añáráre kiyólla dhahaiyó de? One añáráre kiyólla dhahaiyó? Ar onor muntu manúic uggwá gir gir hañder, onor toluwar onor átot, onore añára neçibar somot onor toluwar deiré añára bazai dilam. Ya onor toluwar onor átot ká, onor muntu manúic uggwá gir gir hañder ká?" Ehón to Rosule wakiya yián gura buzáiye. Onora buzá foribo né ar yián? Mato na de. Ite bóle añáre ki goittó aiccé de? Mato. Hár dol ói. Añár dol ói añáre haitto saiye. Haçibar somot ite añáre gúmottú dhaai hoódde, "E Muhammod, tore hone basaibo?" En honor fúañti fúañti añí hoiyí de, "Añáre basaiya Allah." Basaiya hon ze? Allah. هر که ترسد از حق تقا گزید، جن ترسد از وی جن انذار گزید. Ze bekti Allare dhoraibo, tamam duniyar jinnat, insan, beggúne ibare dhoraibo. One ze, etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba ókkolore buzadde, "Ó mor ummot ókkol, ó mor sahaba ókkol, ite añáre haitto saiye, haçi no fare, itar átottú toluwar zuri fori giyói, añí tani loiyére, itare kúb maitto saiyílam, kúb maribar somot itare añár modde tore hone basaibo?" Ite hoódde, "Ó Muhammod, tui saile añáre basai faribi." En hoiyóre añí tuáñra beggúnore dhahaiyí de. En hoiyóre sahaba keram ókkole hoódde, bái, Abu Sabu, zaga do. Mehman zaga do. Aijjó manúic ibare one no haçi raái diyó de. Ibare aijjó one no haçi raái diyó de. Ki do añára, ibare añára fatiya gorai. Na buzó? Ere Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu asé. Hozrot Umarottú gairot beci né hom? Hozrot Umar hoódde, "Ya Rasulullah, da'ni li adriba unuqa hazal kafir." Eitar gordona urai dibolla, añáre do gosái do ítare, e do, añáre gosái do, añí ki ítare gordona juda gorí félai. Etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze manúic ore tuáñrare gosái dibolla hoór, íbaye tuáñrare háitto aiccé de né, añáre háitto aiccé de?" Mato, íba nobire háitto giyé de náki sáhaba ókkolore háitto giyé de? Mato, hare háitto giyé de bái? Nobire háitto giyé de. Rosule formadde, íba añáre háitto aiccé de, tuáñrare háitto aiccé de noó. Ó mor ummot ókkol, mor sáhaba ókkol, tuáñra beggún gobá táikko, tuáñra beggún gobá táikko. Añáre ze háitto aiccé, íte añáre haçi no fare, ítare añí haçibolla mouka yó faiyí na haçi. Tuáñra e hotán gobá táikko, añáre ze háitto aiccé, íbare añí maf gorí dilam, añí bodola no loiyum, bodola no loiyum. Añí ki no loiyum? Añí ki gorí dilam? Maf gorí dilam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añí tore maf gorí di, za goi. Íte hoódde, "Ó Muhammad, one maf gorí diyó de ói ri. Yián tu neille motto, onor sáhaba adun añáre, foóre zabane mazé lekto bái ban goríbo dikké gilú ó." Rosulullah formadde, "Añáre háitto aiccó de bái, añí zettót tore maf gorí di félai, mor sáhaba ókkole tore suk tuli no saibo. Tore suk tuli no saibo. Tui za goi." Íte aste gorí neeli giyói. Kintu neeli gúnaibattú neeli íte bóle ekkán zagar sóddar, íte boro sóddar, zomidar, ciyarmen. Íte kintu neeli gúnaibattú neeli eilla matá dát di guzuri guzuri hañdi hañdi farat góli ói, farat góli óre górot no za, ítar fara agagura beggúa duñre hañdi hañdi. Ebela sóddar uggúa hañdi hañdi duñrer, manúic beggún ek zagar maze zoma ói giyói. Zoma ói baade íte manúic beggún eilla zoma gorí, beggúnore dola gorí baade íte tíyaiyóre hoódde, "Ó bazi, añí kiyólla hañdi diyan ekká tuáñra fusár no loiba né?" Hoódde, "Yián fusár loibolla to añára zoma óiyi." Hoódde, "Añí kiyólla hañdi de hoi faro né? Eilla eilla ekká mouka failam azi añí nobi Muhammodore hañdibolla. Hañdibolla mouka failam de sulat íbar dóil íbare hañdibo tóu gúmottú dai di. Íbare añí haitto sai, íbar asé mani íbare añí hañdi no farir ar. Íbar tore añí marile hone basaibo hoirar, Allah basaibo hoiye. Hétun ma baf uggúa íre añára hábelaitó sai, añí íbare hañdi no fari. Añára to toluwar fori giyói, hétun ma íbaye toluwar tani loi añáre haitto sairar. Ar tui Muhammod saile añáre basai faribo hoi, basai faribo hoi baade sáhaba ókkol beggúnore dahái. Ítara engori añáre haitto saide, Rosul hoódde, "Hóbordar, añáre haitto aiccí de íbare añí maf gorí di félaiyi. Tuáñra íbare suk tuli no saiyó," hoi. Ó bazi, zeddúr foijjonto dekílam, íbar fúañti zedún sáhaba asé, ítara saitó buli añáre tukura tukura gorí félai faitto. Kintu íbare haitto zaiba de, íbare hañdi no farir, íba maf gorí no fúañti fúañti, íbar sáhabar honikka suk tuli no sa, íba en kengom manúic, íbar dórmo yián no ki bála dórmo de hoi. Íbaye bóle beggúnore farilla diyaré gobá gorí hoódde, tuáñra iman anile ano goi, no anile no ano goi, añí iman ani félai, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ebar sóddar zotto dimal aicce, farilla te beggún iman anibo né? Mato na. Íba só, íbar farilla tiya, beggún bóle iman ani félaiye, alhamdulillah. Beggúne ki gorí félaiye? Tóile báiyo, Rosulore haitto giyé de íbare Rosule mouka faiba diyó, bodola loiye né maf gorí diye? Mato na bái. Ki gorí diye? Maf gorí diye. Bái o dustó buzurgó, ó fura Arkanor Ruáingga zati ókkol, 8 bosór fán añára báiye báiye bout kessú goijjí. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobi, ahéri zomanar nobi, nobi ibá bade ar no aibo. Nobir ummot ókkolottú nobir talim luwa foribo. Nobire háitto giyé dibar din nobiye maf gorí diye. Añára fura Ruáingga zedún así, ede Kutubaram, Baduali, Tengali, Akimara, Jamtoli, Sedulara, Sammar, Kulusi, Barangali, Alile, Damudri, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nazirabad, Basar Sorodi cúru gorí, Birudi, Fiji, Tibbil gorí, Brazil foijjonto, tamam Ribungor bútore zedún Ruáingga así, beggúne Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor wakiya yiánore nozoror maze aní, báiyore báiye maf gorí di. Beci beci sábala gas asé de, guna ibár maze golon, dúkonor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore hoór de, ó mor sáhaba keram ókkol, goromor mousumot sófor goríyore tuáñra yó óran ói giyó goi, añí yó óran ói giyí goi. Ek guna ibár maze ze sábala gas asé, e gas, saya ola gas tala, inor maze añára beggúne kini gorí ziraile gom óibo, ziraile gom óibo. Beggúne kini gorí ek guna ibár maze zirai asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame order donor fore sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, Rosulor fúañti zedún asé beggúne ek guna ibár gas zedún asé, beggúnore basíyore cúndor gorí, zibár maze, ze gasor maze sába beci asé, beci dicár sába ola gas asé, e gas ibá bóle sáhaba keramor beggúne basíyore, hoóde sába ola gasor bútore e gas beci cúndor de sába ola ya, ibár maze hoóde Rosul ziraile gom óibo, ibá basíyore hoóde gas Rosulolla raikle gom óibo. Hotá buzá faijjó né, buzá faijjó? Gunar bútore gas asé de, ere bútor ze gasor sába dicá, ibá sáhaba keram ókkole no loiyóre hálla raikké de. Namaz ibá niye de onora hálla raikké de bái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam olla raikké de. In gorom ne foñtot? Ze? Foñtor maze zo sáhaba keram ókkole Rosulore zodi gasor sába bomma diye dóile, eilla Rosulor mirasdar ulamaye keramor zun asé unore, yára kembor gorom maze uddá zaga bomma no de. Allah añárare buzíyore nobir mirasdar ulamaye keramore kodor goríbolla toufik ata formouk. Buzí faijjó né báiyain? Bái o dustó ar buzurgó, gasor bútore sába zibá gom asé, ibá Rosulullah rakí, oinno gasor sábar maze sáhaba keram ókkol ze ziyót fare iyór maze beggún zirai gúm zai félaiye. Rosulullah ze gasor sába raikké, ze gasor sába ókkole basi Rosulullah raikké, e gattala Rosul zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziyán toluwar asé, lorai gore de, toluwar gánore e gas ibár dhéil loiyére lotkai de bañdíyore. Dhéilor maze lotkai eri bañdí eri, lotkaiyore bañdí eri. Gattala Rosul cúndor gorí gúnda félaiya. Sáhaba keram ókkole bekkún gúnda félaiye. Óran ói giyé de hísabe tará gattala bái mottor elan dónor fúañti fúañti bekkún gúnda félaiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúnda félaiye. Ettún maze Bouros ibne Hares, uggwá beiman, gúna ibár maze goli, ó gattala zaisé de, gattala zibá manúic, sáhaba zibá nettí ibá yó gúm, ó gattala zaisé de ibá yó gúm, ó gattala zaisé de ibá yó gúm, ó gattala zaisé de ibá yó gúm, ene ene Bouros ibne Hares hoi beiman asé de ite, beggún añçi muçi tuwai saá de sáhaba ókkol bekkún gúm. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze gattala gúm óiye, e gas óiya, e gattala zaisé de, Rosulor toluwar gán gasor dhéil loi bazaiya, Rosulor gúnda félaiye. Ibá Rosulor ducmon ne dusto? Mato? Ducmon ne dusto? Giyé de Rosulore tuwai tai mouka faile háribolla. Itiya dene bane zedún sáhaba keram ókkol asé, bekkún seton ne gúm ze? Gúm. Rosulore giyé de háribolla, ite mouka dicá faiye ne hóraf faiye, bála faiye ne hóraf faiye? Ze? Hóraf faiye? Namato asé? Ite mouka dicá faiye naki bedicá faiye? Ken dicá faiye hoile, Rosulor sáñti ókkol zedún asé bekkún gúm, Rosul ó gúm, Rosulor toluwar gán ó aró gasor loi lotkaiya. Ite aste gorí gasor loi bazai diyé de, toluwar yián loi hosuwar dicá gorí mozbut gorí findiyóre. Saiyó de. Hosuwar dicá gorí mozbut gorí findi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor toluwar loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamore kotol goríbolla. Ki goríbolla? Kotol goríbolla. Hosuwar dicá gorí mozbut gorí findi, Rosulor toluwar loi Rosulore maribolla. Ite bot ite hoór de, aijja to hámaka mari félaiyi. Musolman ókkolor nobire aijja furai félaiyi, aijja añí Gaza. Ibar dol ibar din de, zar dol tare. Ei hísabe zar dol tare maribolla de to añí golden chance faiyi, sunali mouka faiyi. Íba en hoi no fare na, añáre gúmot de mari faijjó de ri, en hoi no fare na, hoóde íbare añí gúmottú ekká dhai di. En hoi, e Bouros ibne Harese Rosulor toluwarore kúb maribálla redi gorí loi, Rosul alaihissalamore gúmottú dhai de, "Ya Muhammad!" Dhoóñr gorí Rosulor nam dóri dhak maijjé mottor, Rosul sallallahu alaihi wasallam gúmottú tán faiyé. Gúmottú tán faiyé mottor, e Bouros ibne Hares beimane Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, "Ó Muhammad, man yamna'uka minni?" Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor hádis. Facebook, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Asahhul kutubi ba'da kitabillahi Sahihul Bukhari. Kurane Pak bade duniyar maze zetún kitab asé, sompurno kitabor bútore ókkolottún bade sóhi kitab óilde Bukhari Shorif. E Bukhari Shorifor rewayot, Gour ibne Hares beimane hoódde bóle, "ما يمنعك مني؟" Yá, añí toré haçi felaile, toré hone basaibo? Hare hoódde? Hare hoódde bái? Rosul sallallahu alaihi wasallam ore hoódde, "E Muhammad, ما يمنعك مني؟" Añí toré ehón mari felaile, haçi felaile, toré hone basaibo? Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formade, "يمنعني الله منك." E beiman, tui añáre haitto sóddinti, more basaiya uggwá zat asé, اسی ذات کا نام ہے اللہ. Tui añáre kum maitto sóddinti basaiya hon? Mato na bái. Edún maincé Allah hoité dol bani ke bái. Lamba cé ragat túnara bang hoile fare. Kintu di bái túnara bang hoile fariba na? مصیبت کے وقت بچانے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Ó beiman, tui añáre kum maribálla tulló dinti, more basaiya zat hon?" Hon de? Allah. En hoibar fúañti fúañti zegat Allar Rosul gúm giyé, zegattú ai, bái o dustó buzurgó, beimane Rosulore maribálla sar, e gas ibar odattú uggwá baka aiyóre, ki aiyé? Baka aiyóre, itare aguri háraito saman goijjé. Háraito saman gorar fúañti fúañti ite bage háraito sar diyan dekíyore keskesai uiththé de, háñfi uiththé de, háñfanir maze. Etún maze ite hoódde, ite hoódde, aggúa de re, hone basaibo? Ó Muhammod, tui saile añáre basai faribi. Ítare bóle hone basaibo de? Bái o dustó buzurgó, ó Muhammod, tui saile añáre basai faribi, basai faribi. En honor fúañti fúañti Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dene bame sahaba keramor hocot asé hoiyé no zane? Mato? Sahaba keramor beggúnore Rosule dak maijjé, "Ó sahaba keram ól, ikká yó hoiyé bar." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dak maille sahaba keram ól dunguri aibo ne no aibo? Mato na? Aibo ne? Beci duror soforot aiyé de. Óra no, "Ya Rosulullah, ko i ko bizi ko, ngalu malau." "Ya Rosulullah, one daile da hoboi, añára no aiccúm," en hoiyé ne? Mato na bái? Mato? Bái o dustó buzurgó, sahaba keram ólore Rosule dak marar fúañti fúañti beggún onot firi more man. Rosulor sallatu zoma diye boi. Zoma ói bade tara sahaba keramore deké de. Rosulor átor maze toluwar. Rosulor muntu manúic uggwá gir gir hañfer. Etún maze sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ki obosta? One añáráre kiyólla dhahaiyó de? One añáráre kiyólla dhahaiyó? Ar onor muntu manúic uggwá gir gir hañfer, onor toluwar onor átot, onore añára neribar somot onor toluwar de añára bazai dilam. Ya, onor toluwar onor átot ká, onor muntu manúic uggwá gir gir hañfer ká?" Ehón to Rosule wakiya yián gura buzáiye. Onora buzá buzá nari yián? Mato na de. Ite bóle añáre ki goittó aiccé de? Mato? Hár dol ói. Añár dol ói añáre háitto zaiye. Haçibo sóbi taré zumottu dhaái hoódde, "E Muhammod, toré hone basaibo?" En hoór fúañti fúañti aññí hoiyí de, "Añáre basaiya Allah." Basaiya hon ze? Ar Allah. هر که ترسد از حق تقابلی، جن ترسد از وی جن انسان کدی. Ze bekti Allaré dhoraibo, tamam duniyar jinnat, insan, beggúne ibáre dhoraibo. Mane ze, etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e sáhaba ókkolore buzadde, "Ó mor ummot ókkol, ó mor sáhaba ókkol, ítare haitto zaiye, haçi no fare, ítar adottú torowail zori fori giyói, aññí tani loiyére, ítare kúm maitto saiyílam, kúm mariyóre ítare añár modde toré hone basaibo?" Íta hoódde, "Muhammod, tui sailé añáre basai faribi." En hoiyóre aññí tuáñra beggúnore dhaái de. En hoiyóre sáhaba keram ókkole hoódde, bái, Abu Salu. Zaga do. Meheman no zaga do. Aijjó manúic íbare one no haçi raái diyé de. Íbare aijjó one no haçi raái diyé de. Ki dozo añára de, íbare añára fatiya gorai. Na buzo? Ede Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hoiya asé. Hozrot Umarottú gairot beci ne hom? Hozrot Umar hoódde, "Ya Rasulullah, da'ni li adriba unuqa hazal kafir." Ei tar gordona urai dibolla, añáre gosai do ítare, ke do, añáre gosai do, añí ki tar gordona juda gori felai. Etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze manúiccúare tuáñrare gosai dibolla hoór, íbaye tuáñrare háitto aiccé de né, añáre háitto aiccé de?" Mato, íba nobire háitto giyé de náki sáhaba ókkolore háitto giyé de? Mato, hare háitto giyé de bái? Nobire háitto giyé de. Rosule formadde, íba añáre háitto aiccé de, tuáñrare háitto aiccé de noó. Ó mor ummot ókkol, mor sáhaba ókkol, tuáñra beggún gobá táikko, tuáñra beggún gobá táikko. Añáre ze háitto aiccé, íte añáre haçi no fare, ítare añí haçibolla mouka yó faiyí no haçi. Tuáñra ehón gobá táikko, añáre ze háitto aiccé, íbare añí maf gorí dilam, añí bodola no loiyum, bodola no loiyum. Añí ki no loiyum? Añí ki gorí dilam? Maf gorí dilam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añí tore maf gorí di zagói. Íte hoódde, "Ó Muhammod, one maf gorí diyó de iri. Yián to neille motto, one sáhaba ókkole no añáre, foóre zobane mazé lekto bái goríbo dikké kissú ó." Rosulullah formadde, "Ó, añáre háitto aiccó de bái, añí zeto tore maf gorí di félai, mor sáhaba ókkole tore suk tuli no saibo. Tore suk tuli no saibo. Tui zagói." Íte aste gorí neeli giyói. Kintu neeli gúnaibattú neeli íte bóle ekkán zagar sordar, íte boro sordar, zomidar, chairman. Íte kintu neeli gúnaibattú neeli eilla matá dát di guzuri guzuri hañdi hañdi farat góli loi, farat góli loi górot no za, ítar fara gabura beggún duñre hañdi hañdi. Ebela sordar uggwá hañdi hañdi duñrer, manúic beggún ek zagar maze zoma ói giyói. Zoma ói baade íte manúic beggún eilla zoma gorí, beggúnore dola gorí baade íte thíyaiyóre hoódde, "Ó bazi, añí kiyólla hañdi diyé ekká tuáñra fusár no loiba né?" Hoódde, "Yián fusár loibolla to añára zoma óiyi." Hoódde, "Añí kiyólla hañdi diyé hoiba né?" Eilla eilla ekkán mouka faile mazé añí nobi Muhammodore hañdibálla, hañdibálla mouka faile Rosulullah íbar dóre íbare hañdibálla gúmottú dai di, íbare hañdito sai, íba zasé mane íbare hañdi no fari dar, íba tore añí marile hone basaibó hoiyé, Allah basaibó hoiyé, hé tuáñra batuk hoiyé, añára hábalaitó sai, añí íbare hañdi no fari, añára to toluwar fori giyói, hé tuáñra íbare toluwar tani loi, añára hañdito sai dar, ar tui Muhammod dóre añára basai faribó hoiyé, basai faribó hoiyé, bade sáhabe ókkol bekkúnore dahái, ítara engori añára hañdito sai de Rosulullah de hóbordar, añára hañdito sai de íbare maf gorí diba lagi. Tuáñra íbar suk tuli no saiyó hoi. Obazi zeddúr foijjonto dekilam, íbar fúañti zedún sáhaba asé, ítara saitó buli añáre tukura tukura gorí felaitó. Kintu íbare hañdito sai, íbare hañdi no fari, íba maf gorí no fúañti fúañti, íbar sáhaba ókkol suk tuli no sa, íba en kengom manúc, íbar dórmo yián no ki bála dórmo de hoi. Íbare bóle bekkúnore farelle diyare zoba gorí hoó de. Tuáñra iman anile ano goi, no anile no ano goi, añí iman ani félaiyi, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ebar sóddar zotto din aicce, farelle te bekkún iman anibo né? Mato na. Íbar só, íbar farelle tiya, bekkún bóle iman ani félaiye, alhamdulillah. Bekkúne ki gorí félaiye? Tóile bái ó, Rosulore hañdito giyé de íbare Rosule mouka fai bade yó bodola loiye né maf gorí diye? Mato na bái. Ki gorí diye? Maf gorí diye. Bái ó, dustó buzurgó, ó fura Arkanor Rohingya zati ókkol, 8 bosór fúañti añára báiye báiye bout kessú goijjí. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobi, ahéri zomanar nobi, nobi íba bade no aibo. Nobir ummot ókkolottú nobir talim lowa foribo. Nobire hañdito giyé de íbare ze nobiye maf gorí diye. Añára fura Rohingya zedún así, ede Kutub Alam, Baduali, Tengali, Hakimpara, Jamtoli, Sedulara, Sammar, Kurusi, Rangali, Anile, Damudri, Zatimura, Salbagan, Dundumma, Nazirabad, Basar Toroti cúru gorí, Belgodi, Fiji, Tibbil gorí, Deborali foijjonto, Tapamri, Bumor bútore zedún Rohingya así, bekkúne Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor wakiya yiánore nozoror maze aní, báiyore báiye maf gorí di, mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore fak óiye gá, ek bái arek báiyore uskai diyar hotá, ek bái arek báiyore ducmoni gorar hotá, inore bad di, bekkún ek filetot boibar thaim aicce naki bodola loibar thaim aicce? Mato na bade ókkol. Há? Bekkún ettefak óibar thaim aicce naki báiyore báiye bodola loibar thaim aicce? Há? Báiyore báiye maf gorí di, bodola no loi. Ek filetot boiyore, والكاظمين الغيظ. Guccáre hozom gorí felo, والعافين عن الناس. Allar bonda ókkolore maf gorí do. Rosulullah formatte, "صل من قطعك." One zibáye onore ganoti bái bóli dibar loi zura do. "واعف عمن ظلمك." Zibá onore zulum gorí ibáre maf gorí do. "وأحسن إلى من أساء إليك." Zibá onore burai gorí ibár loi bálai do. Iye he nobir torika, nobire hañdito aicce de ibáre, nobiye bálai goijje né burai goijje? Nobiye bálai goron dara, maf gorí don dara, faida óiye né nuksan óiye? Añára fura koum báiyore báiye maf gorí dite óile, abar mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore ingsa gorattú bad di, ek bái arek báiyore hasod gorattú bad di, báiyore báiye mili ek filetot boiyore, ettefak óiyore, nizor decor loi zodi fikir gorí, incaallah, fura Rohingyar zobuk ókkolor bútottún olfo gorí, zobuk ókkol ettefak ói zodi moidanot neille, incaallah, añárar mosola hól óibo naki no óibo? Etolla bái ó, age báiyore báiye maf gorí do, Rosulor ahlak yián loi bekkún ek ói zaiba bái, mili. Beggúnore amolor niyote hoói ar fúni, Allah de Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi niyamotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Bái o dustó buzurgó, añára óilam de musolman, añárar dórmor nam, no matiba, beci dhoóñr gorí mata óibo. Añára ki de? No mate. Ki? Añárar dórmor nam Islam. Añára Islam dórmo ze zator wasita loi lot faiyí, ortát ze nobiwar wasita loi lot faiyí, añárar nobi íbar nam ki nam? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba Añárar Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Rahmatul lil Alamin, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Fakhrul Anbiya wal Mursalin, Shafiul Muznibin, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ek motta ekkán zuddóttu aiyér. Rosulor fúañti tokriban 1400 foijjonto sáhaba keram ólor fúañti asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor jomaat loi loraittu Modina Corif aiyér de somoi yíanor maze Arobor muluk beci gorom. Loraittu tará wafes Modina aibar somoi ze sáhaba keram ókkol bekkún oran ói giyé goi. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam or toka manda ói giyé goi, oran ói giyé goi. Tará oran perecan ói ze lorait giyé kintu wafes Modina zargói de somoi yíanor maze adda moto zaiyóre Modina foóñsibar agottú esnaye lah adda motor maze uggwá gunar maze Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkol só foóñsi giyé. Ze guna uwát foóñsi goi, guna íbar maze beci gas, sáiya ola gas asé. Beci beci sába ola gas asé. Beci beci sába ola gas asé de guna íbar maze golonor, dúkonor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolore hoódde, Umar sáhaba keram ókkole goromor mousumot sofor goríyore tuáñra yó óran ói giyói, añí yó óran ói giyói. Ek bunai ibár maze ze sába gas asé, e gas, saya ola gas tala, inor maze añára beggún ekkíni gorí ziraile gom óibo, ziraile gom óibo. Beggún ekkíni gorí ek bunai ibár maze zirai asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame order donor fore sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain, Rosulor fúañti zedún asé beggúne ek bunai ibár gas zedún asé beggúnore basiyóre cúndor gorí, zibár maze, ze gasor maze sába beci asé, beci dicár sába ola gas asé, e gas ibá bóle sáhaba keramor beggúne basiyóre hoóde sába ola gasor bútore e gas beci cúndoijja sába ola ya, ibár maze hoóde Rosul ziraile gom óibo, ibá basiyóre hoóde gas Rosulolla raikle gom óibo. Hotá buzí faijjó né, no buzó? Gunar bútore gas asé de, ere bútor ze gasor sába dicá, ibá sáhaba keram ókkole no loiyóre hálla raikké de. No matiba né onora? Hálla raikké de bái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam olla raikké de. In gorom né foñtot? Ze foñtor maze dua sáhaba keram ókkole Rosulore zodi gasor sába gomma diye dóile, eilla Rosulor mirasdar ulamaye keram ókkol zun asé unore, yára kembor góror maze dua zaga gomma no de. Allah añárare buzíyore nobir mirasdar ulamaye keram ókkolore kodor goríbolla toufik ata formouk. Buzí faijjó né báiyain? Bái o dustó ar buzurgó, gas ókkolor bútore sába zibá gom asé, ibá Rosulolla rakí, oinno gas ókkolor sábar maze sáhaba keram ókkol ze ziyót fare yór maze beggún zirai gúnzai félaiye. Rosulullah ze gasor sába raikké, ze gasor sába ókkole basi Rosulullah raikké, e gattala Rosul zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ziyán toluwar asé, lorai gore de, toluwar gánore e gas ibár dhéil loiyére lotkai de bañdíyore. Dhéilor maze lotkai bañdíyore, lotkaiyore bañdíyore. Gattala Rosul cúndor gorí gúnzai félaiye. Sáhaba keram ókkole beggún gúnzai félaiye. Óran ói giyé de hísabe ítara gattala báiye mottor elan donor fúañti fúañti beggún gúnzai félaiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gúnzai félaiye. Ettunor maze Bouros ibne Hares, uggwá beiman, gúna ibár maze goli, ó gattala zaicá de, gattala zibá manúic, sáhaba zibá nettí ibá yó gúm, ó gattala zaicá de ibá yó gúm, ó gattala zaicá de ibá yó gúm, ó gattala zaicá de ibá yó gúm, ene ene Bouros ibne Hares koi beiman asé de íte, beggún añçi muçi tuwai saá de sáhaba ókkol beggún gúm. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze gattala gúm giyé, E gas iyan, e gas tala zai de, Rosulor toluwar gán gasor dhéil loi bazaiya, Rosulor gúnda belaiya. Iba Rosulor ducmon ne dusto? Mato. Ducmon ne dusto? Giyé de Rosulore tuwai tai mouka faile háribolla. Itiya dene bane zedún sáhaba keram ól asé, bekkún seton ne gúm ze? Gúm. Rosulore giyé de háribolla. Ite mouka dica faiyé ne hóraf faiyé? Bála faiyé ne hóraf faiyé? Ze? Hóraf faiyé? No mato ze? Ite mouka dica faiyé naki bedica faiyé? Ken dica faiyé hoilé, Rosulor sáñti ól zedún asé bekkún gúm, Rosul ó gúm, Rosulor toluwar gán ó aró gasor loi lotkaiya. Ite aste gorí gasor loi bazai diyé de, toluwar iyan loi hosuwar dica gorí mozbut gorí findiyóre. Saiyó de. Hosuwar dica gorí mozbut gorí findi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor toluwar loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamore kotol goríbolla. Ki goríbolla? Kotol goríbolla. Hosuwar dica gorí mozbut gorí findi, Rosulor toluwar loi Rosulore maribolla. Ite bot ite hoór de, aijja to hámaka mari félaiyi. Musolman ólor nobire aijja furai félaiyi, aijja añí ga ga. Ibar dol ibar diyum de, zar dol tare. Ei hísabe zar dol tare maribolla zeto añí golden chance faiyí, sunali mouka faiyí. Iba en hoi no fare bana, añáre gúmot de mari faijjó deri, en hoi no fare ban, hode ibare añí gúmot tukka dai di. En hoi, e gourosi bina harese, Rosulor toluwarore maribolla redi gorí loi, Rosul alaihissalamore gúmottu dai de, "Ya Muhammad!" Dhoóñr gorí Rosulor nam dóri dhak maijjé mottor, Rosul sallallahu alaihi wasallam gúmottu tán faiyé. Gúmottu tán faiyé mottor, e gourosi bina hare beimane Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó Muhammad, man yamna'uka minni?" Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor hádis. Facebook, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Asahhul kutubi ba'da kitabillahi Sahihul Bukhari. Kurane Pak bade duniyar maze zedún kitab asé, sompurno kitab ólor bútore ókkolottún bare sóhi kitab óiye de Bukhari Shorif. E Bukhari Shorifor rewayot, gourosi bina hare beimane hoódde bóle, "Man yamna'uka minni?" Yá añí toré haçi felaile toré hone basaibo? Hare hoódde? Hare hoódde bái? Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "E Muhammad, man yamna'uka minni?" Añí toré ehón mari felaile, haçi felaile, toré hone basaibo? Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Yamna'unillahu minka." E beiman, tui añáre haitto sóddin, more basaiya uggwá zat asé, usi zat ka nam hai Allah. Tui añáre kum maitto sóddin, tui basaiya hon? Mato na bái. Edún maincé Allah hoite dhor lage né bái? Lamba cé ragattún ala bang hoi no fare, kintu D5 ottún ala bang hoi fariba né? مصیبت کے وقت بچانے والا ذات کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó beiman, tui añáre kúb maribálla tuilló dinti, more basoiya zat hon?" Hon ze? Allah. En hoibar fúañti fúañti zegat Allar Rosul gúm giyé, zegat tuai, bái o dustó buzurgó, beimane Rosulore maribálla sar, e gas ibár odattú uggúa baka aiyóre, ki aiyé? Baka aiyóre, itare a gorí hábelaitó saman goijjé. Hábelaitó saman gorár fúañti fúañti ite bage hábelaitó sar de yián dekíyore keskesai uiththé de, háñfi uiththé de, háñfanir maze itar átottú dóo zori giyé goi, ite keskesar. Etún maze bái o dustó buzurgó, itar átottú zetó toluwar zori giyé goi, itar átottú toluwar zori zonor fúañti fúañti Rosule dóo felai loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam itare dóor kúb maribálla tuliyóre hoódde, "E Muhammad, man yamnauni minka?" Ehón añí tore kúb maille tore hone basaibo? Buijjó né? No buzó bálla? Añáre basoiya hon? En hoibar fúañti fúañti odattú ki aiyé de? Ki goittó saman gorí? Hábelaitó saman goijjé ar itar átottú ki zori giyói? Mato na de. Rosulore hañdi faijjé né? Mato na de. Itar átottú dóo zori giyé mottor hone felai loiyé? Mato. Rosule felai loiyé, Rosule felai loi itare kúb maribálla tuliyóre hoódde, "Beiman, añí tore kúb marile tore hone basaibo?" Etún maze ite hoódde, ite hoódde, "Ar hoódde re, hone basaibo? Ó Muhammad, tui saile añáre basai faribi." Itare bóle hone basaibo de? Bái o dustó buzurgó, ó Muhammad, tui saile añáre basai faribi, basai faribi. En honor fúañti fúañti Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dene bame sahaba keramor hocót asé hoiyé onora de? Mato. Sahaba keramor beggúnore Rosule dak maijjé, "Ó sahaba keramor lei, ikká yó hoiyé ar." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dak maille sahaba keramor dunguri aibo né no aibo? Mato na de. Aibo né? Beci duror soforot tó aidde re. Óra no hi ya Rosulullah? Ko in ko bizi ko, ငါလုပ်လို့မလောက်. Ya Rosulullah, one dhaile dhahó goi, añára no aiccúm, en hoiyé né? Mato na bái. Mato. Bái o dustó buzurgó, sahaba keram ólore Rosule dak marar fúañti fúañti beggún oinot firim gore fán. Rosulor sallatu zoma giyé goi. Zoma ói bade tara sahaba keram óle dehér de Rosulor átor maze toluwar, Rosulor muntu manúic uggúa gir giri háber. Etún maze sahaba keram óle hoódde, "Ya Rosulullah, ki obosta? One añárare kiyólla dhahaiyó de? One añárare kiyólla dhahaiyó? Ar onor muntu manúic uggúa gir gir háber, onor toluwar onor átot, onore añára neçibar somot onor toluwar de añára bazai dilam. Ya onor toluwar onor átot ká, onor muntu manúic uggúa gir gir háber ká?" Ehón to Rosule wakiya yián gura buzáiye. Onora buzá foribo né ar yián? Mato na de. Ite bóle añáre ki goittó aiccé de? Mato. Hár dol ói. Añár dol ói añáre háitto saiyé. Háçibar somot ite añáre gúmottú dhaái hoódde, "E Muhammad, tore hone basaibo?" En honor fúañti fúañti Añí hoiyí de añáre basó ya Allah. Basó ya hon ze? Allah. هر که ترسد از حق تقاگزیر، جن ترسد از وی جن انس هر قدیر. Ze bekti Allare dhoraibo, tamam duniyar jinnat, insan, beggúne ibare dhoraibo. Mane ze, ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba ókkolore buzar de, ó mor ummot ókkol, ó mor sáhaba ókkol, ítara hañtto zaiye, hañçi no fare, ítar adottú toluwar zuri fori giyói, añí tani loiyére, ítare kúm maitto saiyílam, kúm maribátte ítara añár moddé toré hone basaibo? Íta hoódde, Muhammod, tui sailé añáre basai faribi. Eén hoiyóre añí tuáñra beggúnore dhahaiyí de. Eén hoiyóre sáhaba keram ókkole hoódde, bái, Abu Salur, zaga do. Meheman zaga do. Aijjó manúic íbare one no haçi raái diyó de. Íbare aijjó one no haçi raái diyó de. Ki doza añára, íbare añára fatiya gorai. Na buzó? Ede Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu asé. Hozorot Umorottú gairot beci né hom? Hozorot Umor hoódde, "Ya Rasulullah, da'ni li adriba unuqa hazal kafir." Ei tar gordona urai dibolla, añáre do, gosái do ítare, ke do, añáre gosái do, añí ki tar gordona juda gorí félai. Ettún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze manúiccúare tuáñrare gosái dibolla hoór, íbaye tuáñrare háitto aiccé de né, añáre háitto aiccé de?" Mato, íba nobire háitto giyé de náki sáhaba ókkolore háitto giyé de? Mato, hare háitto giyé de bái? Nobire háitto giyé de. Rosule formadde, íba añáre háitto aiccé de, tuáñrare háitto aiccé de noó. Ó mor ummot ókkol, mor sáhaba ókkol, tuáñra beggún gobá táikko, tuáñra beggún gobá táikko. Añáre ze háitto aiccé, íte añáre haçi no fare, ítare añí haçibolla mouka yó faiyí no haçi. Tuáñra e hotá gobá táikko, añáre ze háitto aiccé, íbare añí maf gorí dilam, añí bodola no loiyum, bodola no loiyum. Añí ki no loiyum? Añí ki gorí dilam? Maf gorí dilam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añí tore maf gorí di, za goi. Íte hoódde, "Ó Muhammod, one maf gorí diyó de ói, yiántu neille motto, one sáhaba ókkole añáre foóre zabani mazé lekta baiban goríbo dikké gilú." Rosulullah formadde, "Ó, añáre háitto aiccó de bái, añí zettót tore maf gorí di félai, mor sáhaba ókkole tore suk tuli no saibo. Tore suk tuli no saibo. Tui za goi." Íte aste gorí neeli giyói. Kintu neeli gúnaibattú neeli íte bóle ekkán zagar sóddar, íte boro sóddar, zomidar, ciyarmen. Íte kintu neeli gúnaibattú neeli eilla matá dát di guzuri guzuri hañdi hañdi farat góli, farat góli óre górot no za, ítar fara agagura beggúa duñrer hañdi hañdi. Ebela sóddar uggúa hañdi hañdi duñrer, manúic beggún ek zagar maze zoma ói giyói. Zoma ói baade íte manúic beggún eilla zoma gorí, beggúnore dola gorí baade íte thíyaiyóre hoódde, "Bazi, añí kiyólla hañdi diyan ekká tuáñra fusár no loiba né?" Hoódde, "Yián fusár loibolla to añára zoma óiyi." Hoódde, "Añí kiyólla hañdi de hoi faro né? Eilla eilla ekká mouka failam azi añí nobi Muhammodore hañdibolla. Hañdibolla mouka failam de, sulat íbar dóri íbare hañdibar tót gúmottú dai di. Híbare añí háitto saiyí, híba zasé mani híbare añí hári no farir ar, híba toré añí marile hone basaibó hoiyé, Allah basaibó hoiyé, hétun ma baf uggúa ere añáre hábare aitto saiyé, añí híbare hári no fari, añára tuttú toluwar fori giyói, hétun ma híba toluwar tani loi, añáre háitto saiyé, ar tui Muhammod saile añáre basai faribó hoiyé, basai faribó hoi bade sáhaba ókkol bekkúnor dhahai, ítara engori añáre háitto saiyé de Rosul hoódde hóbordar, añáre háitto saiyé de ibáre añí maf gorí di félaiyi. Tuáñra ibáre suk tuli no saiyé hoi. Obazi zeddúr foijjonto dekílam, íbar fúañti zedún sáhaba asé, ítara saitó buli añáre tukura tukura gorí félai faitto. Kintu ibáre háitto zaiba de ibáre hári no farir, ibá maf gorí no fúañti fúañti, ibár sáhabar honikka suk tuli no sa. Ibá en kengom manúic, ibár dórmo yián noki bála dórmo de hoi. Ibá bóle bekkúnore farilla diyaré goba gorí hoódde. Tuáñra iman anile ano goi, no anile no ano goi, iman ani félai, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ebar sób darajat to di maille aiccé, farilla te bekkún iman anibo né? Mato na. Íba só, íbar farilla tiya, bekkún bóle iman ani félaiye, alhamdulillah. Bekkúne ki gorí félaiye? Tóile báiyo, Rosulore háitto giyé de ibáre Rosule mouka faiba diyo, bodola loiye né maf gorí diye? Mato na bái. Ki gorí diye? Maf gorí diye. Báiyo, dustó buzurgó, ó fura Arkanor Ruáingga zati ókkol, 8 bosór fán añára báiye báiye bout kessú goijjí. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobi, ahéri zomanar nobi, nobi ibá bade ar no aibo. Nobir ummot ókkolottú nobir talim luwa foribo. Nobire háitto giyé de ibáre de nobiye maf gorí diye. Añára fura Ruáingga zedún así, ede Kutub Azam, Baduali, Tengali, Hakimpara, Jamtoli, Shekulpara, Sammar, Kulunsi, Rangali, Alile, Damudri, Zadimura, Salbagan, Dumdumma, Nazirabad, Basor Dorotti cúru gorí, Belgodi, Fiji, Tibbil gorí, Brazil foijjonto, tamam Bumor bútore zedún Ruáingga así, bekkúne Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor wakiya yiánore nozoror maze aní, báiyore báiye maf gorí di, mobailor kuna sibi sibi, ek bái arek báiyore fak hoiyé gá, ek bái arek báiyore uskai diyar hotá, ek bái arek báiyore ducmoni gorar hotá, inore bad di, bekkún ek filetot boibar thaim aiccé né naki bodola loibar thaim aiccé?